nadolig y cerdyn. Dal dy draed yn llonydd a ffaid â gwingo. Rhoes Rhys un naid arall a chlep ar ei ddwylo. Pryn y cyrhyddau ein at y bwrdd, a gosod asau hi ar ei ymyl fel cu yn cardota amdamad. Pefriau'r hael o'i lygad ar ôl y gawod fawr o law dagrau funud yn gynt. Begw yn unig a oedd hi fynd â phethau at y nadolig i'r hen Nanw Siôn ar ben y mynydd grig. Ond yr oedd Rhys wedi crio a nadu fel hen fil y siop ers dalwm, meddai fam, fel y bu'n rhaid iddi ildio a gadael iddo fynd. Gwneud peth hollol wirion y marn Begw naw oed gadael ei hogyn bach chwech oed fynd i ochr y mynydd grig drwy ganol yr eira yn lle gadael iddi hi ei hun fynd a bod yn wron heb gymar fel mewn stori. Gwep sur iawn o'i drychau ar y fam yn lapio'r pethau i Nanw Siôn. Yr oedd bywyd yn frwnt iawn wrth blentyn. Cardiau nadolig yn dŵad bob blwyddyn a llun hogan bach mewn bonet a mantell yn mynd ei hun drwy ganol yr eira a neb ar ei chyfil. Ac ni bu erioed nadolig fel yna iddi hi ers pan gofiai, dim ond hen nadolig budur o law smwc a llaid a thywyllu yn y prynhawn. Ond eleni, dyma nadolig yr un fath ar cerdyn, nid oedd yn debyg y gwnau ddatmar cyn drannoeth. A dyma'i brawd wrth strancio wedi ennill y dydd ar ei fam ac wedi difetha i'r hamant hi. Ond wrth weld gen Rhys ar y bwr a chochni ei drwy'n ei lygad, toddodd ei chalon dipyn. Cofiwch i ddeud wrth Nanw Siôn am ferwi'r pwdin yn y clwt fel y mae o am ddwy awr. A didwch wrthi am gadw'r cyflath yn y tin fel y mae o rhag iddo fo doddi. Dyma damad o fara brith iddi hefyd. Printan bach o fenyn a rhyw asen bach o borc. Didwch wrthi na fydd o ddim gwerth iddi dwymo'r popdi i wneud hon. Perwch iddi i'r hoi ar y badell ffrio. Ydy Nanw Siôn yn dlawd iawn? Oddi wrth Rhys. Mae hi reit dop arni a mae'n byw mewn lle oer iawn. Mi faswn ni'n licio byw mewn lle oer. Dwi ti ddim yn byw mewn popdi rŵan, meddai Begw. A tegau trwy'n rhedegog Rhys hynny. A dyma i chi joi o gyflath bob un i oelio cliciad eich gen. Agorodd y ddau eu cegau fel dau giw deryn ac roedd y joi yn pincio allan ei bocha cyn pen eiliad a'i boch gernau yn brifo wrth ei droi. Dyna chi rŵan. A dydwch fy mod i'n gofyn amdani ac y byddai'n ei disgwyl i lawr wedi'r iaeth yma fynd drosodd. Yr oedd Rhys ar fin gafael yn y fasgiad pan gafodd Begw y blaen arno. Ond ni faliau Rhys am y tro gan iddo gael un fuddugoliaeth yn barod. Gai ddeud wrth Nanw Siôn mae fi sy'n rhoi'r cyflath. I weld a gai un fuddugoliaeth arall ar ei chwaer. Cei. Ni chododd Begw at yr abwyd i gael buddugoliaeth arall. Digon iddi hi fod y fasged yn ddiogel ganddi. Cychwynodd y ddau wedi ei lapio hyd at ei trwynau fel rowlin powlin. Clocsiau am ei traed a chrafat mawr wedi rwymo am ei pennau. Yr oedd yr eira'n llwythu ar hyd ochr y ffordd, a'r llwybr troed yn y canol yn sgleinion galed ar ôl y troliau. Yr oedd ôl traed yn mynd ac ôl traed yn dŵad, ac ôl blaen esgid yn sathru ar sowdwl esgid. Llwybrau bach yn mynd at y tai a mynyddoedd o eira o bob dyddynt. Peth digrif i'r plant oedd clywed lleisiau'n siarad heb glywed sŵn traed yn cerdded. Yr oedd fel coeden heb wraidd. Casglau'r eira yn hafnau pedolau eu clocsia a theimlau Rhys fel petai ar bandi legs yn sefyll wrth ben pawb. Rhoesant gic i'w traed yn y wal wrth droi at lwybr y mynydd ac aeth poen poeth drwy traed i'w pennau. O! Oh! Meddai Rhys gan neud sŵn crio. Twt! Meddai Begw. Dim ond hynna bach aros nes byddi di yn hi Nanw Siôn. Ond nid oedd llwybr y mynydd yno. Dim ond deiar wastad ddi-dolc. Dim ôl dafad na merlan, dim twll nith conchwiglan nac ôl carnau buwch, dim ond gwastadedd llyfn a blaen am bell gawnen grin o frwyn yn taflu allan drwyddo. Daeth ebwch o wynt main a lliwchio'r eira i gorneli yng nghlawdd i gamogam y mynydd, lle roedd tomen serth o eira yn barod ac yntau cyn llithro a gorffwys ar y domen yn troi fel cyrlen o wallt gwyn. Nid oedd golwg o'r ffrwd,
ond gwyddai'r ddau blentyn ei bod yno, a chiad ceirog o wahanol wynderau o rew ar ei wyneb. Mae afon bach y foti wedi marw, meddai Begw. Cliw, does na ddim sŵn. Ond roedd twll bach yn yr hew yn uwch i fyny, a mynodd Rhys gael symud i grafat a rhoi glist arno. Na, mae chalon i'n curo'n ddistaw bach, meddai, gan feddwl cryn dipyn o'i hwn o'i hun am allu myned i fyd Begw. Yli, meddai, dacw fo! Be, ti, Nanw Siôn. A dyna lle roedd ei thi yn swatio dan gysgod twmpath ar mynydd grig y tu ôl iddo, fel blawd gwyn wedi ei dywallt yn grwn o bowlen fawr. Ond roedd yr eira yn ddyfnach ac yn fwy llithrig, a chaint draffaeth i sefyll ar ei traed, Rhys erbyn hyn yn gafael yn dyn yn llaw rydd Begw. Erbyn iddynt gyrraedd Lludiart tŷ Nanw Siôn, roedd yr eira wedi mynd i mewn i'w clocsiau a theimlau Rhys fel fod ganddo gant o lo yn hongian wrth bob esgid. Rhaid oedd curo'r bacsiau eira oedd ei tan y gwadnau eto a dioddef y gweill poeth yn mynd trwy'r traed. Cnoc bach gan bob un ar y drws. Pwy sy'na? Yni! Dowch i mewn! O be ar wynab y ddiar a'ch gyrodd chi fam ar y fath dywydd? Mam, da ni'n licio dwad drwy'r eira. Am i'r ydych chi'n licio peth gwirion iawn. Jêl ydi eira. Mi ddan ei mi gyrio i gael dwad. Ar oedd arna i isio dwad fy hun. O lwc garw fod gen ti gwmpeini. Bet ysat ti'n syrthio thorid y goes. Ond i be dwi'n siarad? Tynnwch am eich traed a thynnwch y crafatiau yna. Yr oedd gan Nanw Siôn dan coch efo yn rhy fawr yn y grat, a phentwr o dywyr chywch i ben yn ymestyn i dwll y simla. Tynodd un ohonynt i lawr yn nes i'r tân, a dyma'r tân yn atab drwy estyn i dafod allan i'w chyfeiriad. Dechreuodd gynnau yn araf. Steddwch ar y setl yna, arwch eich traed ar y stôl yma. Maen nhw'n lyb doman. Roedd yn dda gan y ddau gael swatio cyn nesed ag ymedrent i'r tân, ond deiau gwynt o bobman i lawr o'r simdda a chodi'r sach blawd ar yr aelwyd o dan y drws allan, o dan drws y gilan. Roedd danedd y ddau yn clician a theimlent y crafat ar ei pennau er nad oedd yno. Ond toc, dechreuodd y dywarchen fflamio o ddifri a symudodd Nanw Siôn rai eraill yn nes ati a rhoes un clap o lo yn llygad y tân. Deiau aroglau potes os oswan ddi ar y pentan. Aeth Nanw i nôl tair powlen a rhoi ar y bwrdd bach crwn gwyn. Torri tipyn o farau ddynt a chodi'r potes efo cwpan i'r powliau. Rwan, bytwch lond ych boliau. Mi cynhesydd hwn chi'n well o lawer na ryw slot o de. Ac felly roedd. Fesil tipyn deiau'r gwres yn ôl i'w traed a'i dwylo a'i clustiau. Rhoes Nanw Siôn y procer o dan y dywarchen a ffrwydrodd gwreichion allan ohoni a'r tân coch yn dringon araf drosti. Roedd fflam bach ar y lamp a throdd Nanw hi fyny. Rhwng y tân a'r golau roedd golwg gysurus ar bethau a dechreuodd y ddau blentyn ben dympian. Ond roedd trwy'n Nanw Siôn yn rhedeg a hithan ei sychu fo hancas boced wedi'i gwneud o fag blawd a gadwai rhwng llunin i farclod a'i gwasg. Roedd ganddi siôl frithyn dros ei ysgwyddau wedi ei chau efo pin ddwbl gref. Daeth distawrwydd dros y gegin, ac yn ei ganol clywyd y gath yn canu'r grwndi. Y cloc yn tipian, y ddau blentyn yn chwrnu cysgu, Nanw Siôn yn anadlu'n wichlyd fel megin, ac ambell glec o'r tân. Deffrodd Rhys. Oes gynnwch chi dop? Meddai wrth yr hen wraig. Top? A be na i fo top nen o'r annwl? Mam oedd yn deud i bod hi'n dop iawn anoch chi. Pwniad iddo ni a senau gan Begw. Ydy, mae hi reit anodd byw. Ond fel na gwelys i hirioed, waith faint geith rhywun fed ar neb roi cwlwm ar y ddau ben llunin. Mae mam wedi rhoi tipyn bach o bethau chi at y dolig, meddai Begw. A fi sy'n rhoi'r cyflaeth,
meddai Rhys. Mae'n debyg dy fod ti wedi rhoi tron eddau ar y llwy, meddai Nanw Sion. Dat bacwyd y fasged, a Nanw Sion yn deud, wel, o, am bob dim a dyna'i allan, o, gryduros, ffeind. Mi ryda ni mynd i gael nadolig hen ffasiwn. Edrychodd Nanw Sion ar Rhys, fel petai cyrn ar ei ben. Pwodd yn dweud, begw, be wyr hi am nadolig hen ffasiwn. Wel, dach chi'n gweld Nanw Sion, rydw i'n cael cardia bob nadolig, a llun eira a chelyn arnyn nhw, a hogan bach yn mynd trwy'r eira mewn bonet a cheb. A mi wyt ti'n meddwl mai chdi di honno? Wel, tydan ni rioed wedi cael eira ar y nadolig o'r blaen. Ches unna ddim chwaith, celwydd bob gair ydy'r nadolig hen ffasiwn. Aeth y ddau blentyn i'r potian arw. Pam maen nhw'n deud hynny ar y cardian ta? Mi ddysgu di ryw ddwrnod mae'r bobl sy'n deud mwyaf o glwydda sy'n gwneud i ffortiwn gynta. Ni fedrai begw ddeud gair, yr oedd wedi cael ei thwyllo ar hyd yr amser. Wedi gweld rhyw fyd rhamantus ymhell yn ôl, lle roedd plant bach yn cael nadolig gwyn bob blwyddyn. Mentrodd Toc. Wel, mae celwydd nhw wedi dod yn wir y troma, beth bynnag, ac illa mae rŵan rydyn ni'n dechrau cael nadolig hen ffasiwn. Paid am wydrod y ben, blentyn. Fel na mae pobl yn mynd i'r seilam. Yr oedd Rhys ar goll yn lan a meddai, wath befo hen gardia nadolig, hen beth a gwirion dyn nhw, well gen i eira go iawn. A mi rwyt ti wedi gael o rŵan y machgan ni. Tasa ti'n foed i yn byw ar ben y mynydd fysa na tithau ddim isio fo. Llyffithair ydi eira. Dyna fi yn fama ddim yn medru symud cam a fedrai ddim dod y lawr ac wfori gael cynio fo chi fel arfer. Yr oedd Rhys bron a chrio. Triwch ddwad, meddai. Trio? Trio hen wraig o foed i. Be taswn i'n torri'n hoes wrth syrthio? Na, mi fydd yn rhaid i mi fod yn fama efo'r llygod a'r pryfaid cop. Ar gath, meddai begw'n greulon, ffyrnigodd llygad Nanw Sion. Wyddoch chi be di unigrwydd. Byw heb neb i ddeud gair caredig na chreulon wrthach chi. Byw efo meddyliau. Dyna be di hel meddyliau. Dynas fel fi sy'n hel meddyliau, am na fedar cath na llygod moch atab chi. Pam na brynwch chi boli parot, gofynnau begw. Mi roi ti boli parot y gnawas fach breplyd. Biti na fasa'r Rhys wedi aros gartra er mwyn i ti fynd drwy'r eira ma dy hun i ti gael gweld be di unigrydd. Mi faswn ni wrth fy modd. Bysat reit siŵr mi fysat wrth dy fodd, petas a'r diafol yn dygipio di ar ei gyrn a dollwng di lawr twll chwarel na. Chwarddodd begw a chrynodd Rhys. Roedd anno isio dengid, ond roedd yng nghrafangau araith Nanw Sion. A mi roedd fi'n deud wrthach chi nad oes arna i ddim isio i'r gath ddal y llygod. Ond maen nhw'n gwmpeini i mi, ac mae'r gath yn cysgu'n y siampar er mwyn i mi glywed rhywbeth yn anadlu. A mi roedd fi'n licio clywed tician pri cop er mai arwydd angadio. Ond ddoth anga ddim o hyd i mi eto. Dechreuodd Rhys grio. Yr oedd yn ei difar gan ei galon ddyfod. Dyma hyn lle fai ddau lygad yn agorad. Ond lliniarodd Nanw Sion. Taw mach gen i. Mi eith y dolig heibio fel pob dim arall. Dydy amser dioddan nag amser pethau braf ddim yn paran hir. Mi gai ddod i lawr eto am sgwrs at dy fam ac i droi handlan y cwrddwr. Dy fam ydy'r ddynas ffeindian y byd. Dwn i ddim i bwy mae'r hogan yma'n perthyn. Cofiwch ddiolch yn arwydd i am yr holl beth yma. Erbyn iddynt fyned allan roedd y lleuad wedi codi ac edrychau'r wlad fel petai'r hywyn wedi rhoi llian mawr gwyn te parti drosti i gyd. Teimlai Rhys yn drienus wrth feddwl am Nanw Sion yn treulio'r nadolig yn y fan honno ar ei phen ei hun. Ac erbyn hyn, teimlai Begw nad oedd nadoli gwyn yn fawr o beth wedi'r cwbl. Yr oedd o'n llai'r hamantus o lawar na phan gychwynodd o ddicartref. Yr oedd Nanw Sion wedi rhoi pin yn y swigan am y nadolig hen ffasiwn, a theimlai mai wedi rhoi pin yn ei chelwydd hi yr oedd, ac nid yng nghelwydd llinwyr yr hamant. Y hi a gafodd y pigiad.
Yr oedd y gwynt i'w hwynebau erbyn hyn a'i fi'n yn gwneud pob tamad ohonynt yn ddi-deimlad. Closiodd Rhys at ei chwaer a rhoi fraich diffrwyth trwy braich hi. Edrychent fel dau smotyn bach ar yr ehangder unig, a'i cysgod yn ymestyn yn hir wrth ei hochor. Ni welsant y smotyn arall ar ben y llwybr nes dyfod ato, a chlywed llais ei mam yn deud o'r distawrwydd. Mi fuwch chi'n hir iawn. Nanw Siôn oedd yn ddigalon. Pam? Am fod yn rhaid iddi fod ar ben ei hun y fory. Ond mae hi am driod wedi lawr, meddai Rhys. Paid â deud celwydd, meddai Begw. Ychdi ddudodd wrthi am drio. Ac yr oedd hi mor falch o gael rhoi pigiad i rywun arall am ddeud celwydd. Ond nid oedd ddim gwahaniaeth gan Rhys. Isio mynd adref i ddatmar a mynd i'w wely oedd arno ef.